Si seulement elle était jolie, je dirais tout n'est pas perdu. Elle est folle, c'est entendu, mais quelle beauté accomplie. Hélas, elle est plus laide bientôt que les 7 péchés capitaux, que les 7 péchés capitaux. Si seulement elle avait des formes, je dirais tout n'est pas perdu. Elle est moche, c'est entendu, mais c'est Vénus copie. Ce soir d'août, les habitants de la Roque-sur-Cèze accueillent sur leur place des marronniers Alain Hiver. Alain Hiver nous chante Brassens. Écoutez-le. Écoutons ce que nous dit Brassens. Voici, pour notre plaisir, pour mon plaisir, je suis égoïste, mais excusez-moi, je suis un fan, voici Alain Hiver. Messieurs, dames, bonsoir. Dès qu'on prononce mon nom, ça jette un froid. Alors ils se sont dit, on va le mettre auprès de son arbre pour réchauffer un peu l'atmosphère. En attendant, c'est un immense plaisir d'être de nouveau, ma foi, ici à la Roque-sur-Cèze et aussi parmi vous pour partager effectivement ces chansons du grand tonton Georges, comme on l'appelle, quand on est un initié comme vous tous. Et l'excellente historienne qu'était Claude Manceron disait à propos de Brassens, « Cet homme est un malade, il ne sait pas haïr. » Le jour où cette maladie deviendra contagieuse, notre monde sera sauvé. Un bon petit diable à la fleur de l'âge, la jambe légère, les lèvres polissons, et la bouche pleine de joyeux ramages, allait à la chasse aux papillons. Comme il atteignait l'orée du village, filant sa quenouille, il vit Cendrillon. Il lui dit bonjour, que Dieu te ménage, je t'emmène à la chasse aux papillons. Cendrillon ravi de quitter sa cage, mais sa robe neuve et ses bottillons, et bras dessous, vers les frais bocages, s'en vont à la chasse aux papillons. Il ne savait pas que sous les ombrages se cachait l'amour et son aiguillon, et qu'il transperçait les cœurs de la rage, les cœurs de chasseurs de papillons. Quand il se fit tendre, lui dis-je présage, c'est pas dans les plis de mon cotillon, ni dans les chancrures de mon corsage, qu'on bat à la chasse aux papillons. Sur sa bouche en feu qui criait « Sois sage », il posa ses lèvres en guise de bâillon, et ce fut le plus charmant des remue-ménages qu'on ait vu de mémoire de papillon. Un volcan dans l'âme, ils revinrent au village en se promettant d'aller des milliards de fois, et même davantage, ensemble à la chasse aux papillons. Mais tant qu'ils s'aimeront, tant que les nuages, porteurs de chagrin, les épargneront, il fera bon voler dans les frais bocages, ils feront pas la chasse aux papillons, pas la chasse aux papillons. Dans ma propre ville natale, je demeure encore, et pour beaucoup, le cancre
du village, du collège, un voyou de petite envergure et qu'on a frappé de bannissement. On s'indigne de mon succès, mon nom dans la littérature scolaire, dans le Petit Larousse. Toute cette célébrité pour avoir craché des grossièretés sur une musique sans consistance. Puisque la réussite, la notoriété sont à si bon compte, qu'attendent mes concitoyens pour se mettre à l'ouvrage. Un de mes copains de jeunesse a jugé, on me l'a rapporté, que je ne m'étais rien cassé pour écrire La Canne de Jeanne. Qu'il en fasse autant. Avec les droits d'auteur, il pourra peut-être enfin régler les dettes de sa femme. Au village sans prétention, j'ai une mauvaise réputation. Je me démets, je reste quoi? Je passe pour un je ne sais quoi. Je ne fais pourtant de tort à personne en suivant mon chemin de petit bonhomme. Mais les braves, j'en aime pas que l'on suive une autre route que. Non, les braves, j'en aime pas que l'on suive une autre route que. Tout le monde médit de moi, sauf les muets, ça va de soi. Le jour du 14 juillet, je reste dans mon lit douillet. La musique qui marche au pas, celle-là ne me regarde pas. Je ne fais pourtant de tort à personne en n'écoutant pas le clairon qui sonne. Mais les braves, j'en aime pas que l'on suive une autre route que. Non, les braves, j'en aime pas que l'on suive une autre route que. Tout le monde me montre au doigt, sauf les manchots, ça va de soi. Quand je croise un voleur malchanceux poursuivi par un cutéreux, je lance la patte et pourquoi le taire? Le cutéreux se retrouve par terre. Je ne fais pourtant de tort à personne en laissant courir les voleurs de pommes. Mais les braves, j'en aime pas que l'on suive une autre route que. Non, les braves, j'en aime pas que l'on suive une autre route que. Tout le monde se rue sur moi, sauf les cul-de-jatte, ça va de soi. Pas besoin d'être Jérémie pour deviner le sort qui m'est promis. S'ils trouvent une corde à leur goût, ils me la passeront au cou. Je ne fais pourtant de tort à personne en suivant les chemins qui ne mènent pas à Rome. Mais les braves, j'en aime pas que l'on suive une autre route que. Non, les braves, j'en aime pas que l'on suive une autre route que. Tout le monde viendra me voir pendu, même les aveugles. Ah bah quand même, bien entendu. Il n'y a d'honnête, disait Brassens, que le bonheur. Margoton, la jeune bergère, trouvant dans l'herbe un petit chat qui venait de perdre sa mère, l'adopta. Elle en trouve sa collerette, elle couche contre son sein, c'est tout ce qu'elle avait pauvrette comme coussin. Le chat, la prenant pour sa mère, se mit à téter tout de go. Ému, Margot le laissa faire, brave Margot. Un croquant passant à la ronde, trouvant le tableau peu commun, s'en alla le dire à tout le monde et le lendemain. Quand Margot dégrafait son corsage pour donner tous les gars du village. Et Margot, qui était simple et très sage, présumait que c'était pour voir son chat. Tous les gars du village étaient
Le maître d'école et ses potaches, le maire, le bedeau, le bougnat négligeaient carrément leur tâche pour voir ça. Le facteur d'ordinaire s'y presse pour voir ça ne distribuer plus les lettres que personne en reste n'aurait lu. Pour voir ça, Dieu le leur pardonne, les enfants de cœur au milieu des saints sacrifices abandonnent le saint lieu. Les gendarmes, même les gendarmes, qui sont parfois si ballots, se laissaient toucher par les charmes du joli tableau. Quand Margot décoiffait au corps pour donner un coucou à son chat, tous les gars du village étaient là. Et Margot, qui était simple et très sage, résumé, c'était pour voir son chat. Tous les gars du village étaient là, étaient là. Mais les autres femmes de la commune, privées de leur époux, de leur galant, accumulèrent la rancune patiemment. Puis un jour, ivres de colère, elles s'armèrent de bâtons et farouches les immolèrent au chaton. La bergère, après bien des larmes, pour se consoler, prit un mari et ne dévoila plus ses charmes que pour lui. Le temps passa sur les mémoires, on oublia l'événement. Seuls les vieux racontent encore à leurs petits-enfants. Quand Margot dégrappait son sage pour donner un coucou à son chat, tous les gars du village étaient là. Et Margot, qui était simple et très sage, résumé, c'était pour voir son chat. Tous les gars du village étaient là, étaient là, étaient là. C'est incroyable, c'est pareil qu'avec Ferrat. Dès qu'on chante Brassens, la gauche prend des voix à la droite. J'écris en vieux français, et on me le reproche. Mais ce sont les mêmes qui vont s'acheter de vieilles lanternes. Je n'avais jamais ôté mon chapeau devant personne. Maintenant je rampe et je fais le beau quand elle me sonne. J'étais chien méchant, elle me fait manger dans sa menotte. J'avais des dents de loup, je les ai changées pour des quenottes. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui ferme les yeux quand on la couche. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui fait maman quand on a tout couché. J'étais dur à cuire, elle m'a converti, la fine mouche. Et je suis tombé tout chaud, tout rôti contre sa bouche, qui a des dents de lait quand elle sourit, quand elle chante, et des dents de loup quand elle est furie, qu'elle est méchante. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui ferme les yeux quand on la couche. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui fait maman quand on la touche.
sous son empire, bien qu'elle soit jalouse au-delà de tout, et même pire. Une jolie pervenche qui m'avait paru plus jolie qu'elle, une jolie pervenche un jour en